Halleluiah. Mai dia. Halleluiah. I salom hiam guaite? Salom. Topa nopna, daihna, tawldamna mimal kim tungah tung ta hen. Sia Kim Pau pen Singapore ah i pa pawlpi kem, i pastor pa hi. Amah tuma kum 17 lai i pawlpi mah tawh a kipat, a kiton phial dektak hi na. Amau kha khat zakhai zaw deuh bek hi maw. Nena Singapore ah tua lai mah zong tangval lai hi. Mah pen i muhsa mah pen a mel zong hoih teutau hi. Zong sitai hi. Tua khit ciang la zong siam, siam mawkmawk hi lo hi na, la phuah a siam ngiat. Kawl la tampi tak. Zo la zong na phuak hia? A phuak maw? La phuah tampi tak. A diakdiak in Kawl late bang bun mahmah, leitung bup ah a kisa ziahziah hi na. Hi na, Singapore ah pawlpi phuh cil lai hi na. Phuh ding cih pen lungsim a kizo hi phot. Sia Kim Pau, nang na kipan dih uh cin. Amah ka sawl leh man zong upna mah tawh mang, bangmah zong om lo. Singapore i cih pen na man tam mahmah, innsap zong man tam, biakinn zong man tam, na khempeuh a man tamna gam mai mahmah na mun hi na. Tua laitakin kei khut sungah Singapore dollar 1000 om bek ahi ve. Hih tawh kipan o cia 1000 ka ap giap pong hin. Tua tawh kipat pah le tun tampi tak thupha ngah ta uh hi. Amen. Tun Singapore a biakinn lei a sawm hi ta hi. A Singapore dollar a million bang a nei uh hi ta hi. Pawlpi mi zong na kibehlap kei. Singapore pen mipil misiam tampi takin nasem ding, sum tawh lawh dia zuatna hi mah pen. Pawlpi mite zong mi kician vive, pil a siam vive hi na. Amah zong a pil teutau ahi mah bangin ah, a pawlpi mite zong a pil vive ngah hi. A zi nuamnuam, siamah nuamnuam tawh a nupa un kilungtuak takin mah pangin ah tun ah lawhcing to khannanin mah kekuai manin Pasian min phat hi hang. Mailam ah amau mi Kawlgam missionary zong tampi tak huh in ah hong piakhia den uh. Tui khan ciang ahi zong haksat ciang tuamtuam amau hong pia den uh, Singapore pawlpite in ah hong huh den in ah tua tua ma tampi tak kinawt. Singapore ah i gam gei ahi mah bangin ah, Pasian nasem a genthei a cimawh dongtuak tampi tak hi zong a na belhna, a na belhte uh hi na, zin do bel a nasia mahmah uh hi. Zin do do uh hi mai zen hi. Hi na, a ithuai mahmah Sia Kim Pau, siamah nuamnuamte le Singapore pawlpite lungdam hi hang. Amah sungah om phitphet in phatna ahi zong, biakpiakna ahi zong gen nop tampi ken tua teng gen ning in, tua kipan ama i a dalpau hong keta ni ei. Khutbetna tawh muang ni ei. Pasian zatsak ding ni ei. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah hih teng munah hun manpha hong pia Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni-in hih munah ka din theihna Topa hehpihna hangin ah, a diakdiakin tuni-in ah hiah ka khapa ahi siapa le khanu, sianu te makaihna nuai-ah ka om khak hampha kisa mahmah ing cih tua hong gen phapha nuam ing. A diakdiak Tulsa pawlpite hampha hong sa ing. Pasian mi omna ah Pasian kammal om a, Pasian kammal omna lamlahna om a, tua munah suahtakna, cidamna le, halleluiah, Pasian thupha om mawk hi. Tua man i makaite adingin ah a khansau man thu ngetsak ding hiam? Khatvei ciang inn zong ban lo ci kha thei mah ding hang. Ahi zongin ah siate hong ompihna in ah thupha hong luangsak ahi hi. Gam khat sungah makai hoih i neih ciangin ah tua gam a khantoh mah bangin ah pawlpi ah makai hoih siate i neih ciangin ah i pawlpi in thupha ngah hi. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hiah Sia Thawnte zong om i mah ta se leh tuni-in ah hih bangin ah maipha ka ngah nakpi takin ka lungdam hi. Tuni-in ah Singapore pawlpi tangin zong hong nosia ding ei, mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua laitakin ah Singapore ah hong ngak ngiat in ah hong en ahi ka zi Siamah Nuam Dam zong phawk ngiat ding ei. Hih panin nosia ding ei. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Sia Khaipi le Sia Ngeli zong hi lai in ci ei, amau teng maw. Ina, tutung homecoming Topa'n hong paisak, Topa tawh ka lungdam. Ningkum zong pai nuam hi mah ta se leng Topa'n ah tua laitak pawlpi ah thupha hong pia in ah pawlpi hong khanglosak ahih manin ah pawlpi nusia ngam lo in ah a khualzin ngam lo zaw ka hi a. Ahi hangin tukum in ah Topa'n ah hih tengin hun manpha hong pia in Topa tawh ka lungdam hi. Ina, homecoming sung khit ciangin ah mun tuamtuam mun giat khawng va pai man ing in ah, tua in ah hiah hong tung kik in ah Tuesday ciangin ah a ciah kik ding hi ta ing cih tua hong gen nuam ing. Mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah ka lungsim sungah bang thu gen dingin a om hiam cih leh, hehpihna nuai-ah nuntak zia cih tawh tuni in ah thu hong gen nuam ing. Pasian hehpihna i zak tampha mahmah khin a, ahi zongin ah bangci nuntak ding, tua hehpihna nuai-ah bangci kalsuan ding cih pen i tel ding kitangsam ahi hi. Halleluiah. Thuman thutak i tel ciangin hong suaktasak a, na suahtak ciangin na tampi na sem zo ding hi. Mi tampi takte pen biakinn hong pai ahi zongin ah Kha Siangtho lamlahna telna ngah lo ahih manin ah bangmah hih ngam lo in ah kalsuan ngam lo tampi tak om a. Ahi hangin tuni-in Topa Kha Siangtho in ah lam hong lah ding a, tua na telna sung panin ah na suakta ding a, na suahtakna tawh na lian tampi na sem ding hi. Khut beng ziahziah Topa min phat ding hi hang. A masa-in ah Korin nihna a lian 5 a neu 21 hong sim nuam masa ing. Korintu nihna a lian 5 a neu 21na sungah, Pasian in mawhna a nei lo Khazih eite tang ding mawhna a suaksak hi. Bang hang hiam na cih uh leh, eite in tua mi hangin Pasian dikna i suah theih nading ahi hi. I simkhia Lai Siangtho i tan ciang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mawhna a nei lo Khrist in mawhna suak thei, mawh nei mi suak thei cih um napi hangin ah, mawh nei mi nang le kei in ah midik hing cih pen a um zo lo kitam mawk hi. I cihsa mawk hangin ah, kei na khial zel hi veng, na mawh zel hi veng, ci-in ah, Jesu mawhna a nei het lo khat, mawh nei mi suak thei cih um napi hangin ah, tua Jesu hangin ah nang le kei in ah midik hi cih pen a um zo lo kitam mawk hi. Hih thu ka gen nisimin ah kua phawk ka hiam cih leh, Sia Thang Tawng phawk ka hi ve. Sia Zelpi bel Sunday school ah lai hilh va pai in, den ciang tung in ci, ama tun ciang ama thu ci ni in ah. Sia Thang Tawng, ka thangah mahmah leh tengdan ka piak ciang ka gen zel hi in ah, tan 5 a kah ding ciangin ah Zangkong tuaksuk in ah, lai a phih leh a Kawlpau limlim thei lo ahih manin ah, susu pawng ya mat na mat hi zen ahi ve. A lawm khampua ci khalam lai in, tua zong susu pawng ya mat tong ya khawng hi tawk lai in ah, a pa pan hangin ah hi thei mahmah kei in ah, Mimiu ah Suzang bawl ah va pai in ci-in ah a pano tawh paisak. A tun sawt nai lo. Thang Tawng na pano tawh hong paisuk kik, hong ciah mengmeng. Good news khat om hi, hi zen ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, tan 5 a kia khempeuh kiphi kik thei. Mi tampi tak a lungdam hang, amah a phi kik ding a ci hang, bangmah thei tuan lo ahih manin ah. Zangkong tungsuk, tan 5 phi kik ding a cih leh, laikia amau nih le thum khawng a sak leh, laikia tampi tak na om. Tha ngah lua hi ta. Khat veivei ciang na thanemna khawng zong mi thangah nai thei maw? Phi kik, at ding thei lo. Ama ci dan leh, bem at zel, tongya at zel, zero at zel. A tua teng thi thi in ah, tua laitak a sang a tan pai siamah nu in ah, na vekpi in na ngai dih vo. Note a dingin good news hong gen ning ei. Thu khat gen in min khut beng ziahziah. Aman Kawlpau tel lua i cia thei nai lo. A din ciang tuak suk in ah a lawmpa in ah a uli kiang gen. Dena siamanu gen bang hiam cih leh, tuni lai thi khempeuh kumpite in ah hong hongsak ei cih thu hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih ta dotna khat dong ning ei. Sia Thang Tawng in ah amah i pilna tawh tan 5 ong maw ong lo? Za lo, za lo, za lo. Tan 5 ong maw ong lo? Ong lo. A hiang ong maw ong lo? Ong. Tua pen na pilna, i pil i siamna man hi lo in ah hong hongsak thei kumpite thuneihna hangin ah tan 5 a on mah bangin ah tan 5 bek ong hi lo, tan 6 kahto, tan 10 zo. Buai a ngah ciangin ah Myanmar sa mi cia tua bang sang man hi liang hi. Khut beng in ah tua bang min phat ni leh. Tuni in ah dikna i ngahna pen nang le kei hoihna hoih lohna hi lo in ah hong diksak thei Topa hang ahi hi. Topa in dik cih leh nang midik hi teh. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah midik na hih lam um bek kei inla tel ngiat ta in. Pawlkhatte in um in ah tel lo ahih manin ah dik kisa zel, dik lo kisa zel hi. Tua ahih manin ah Roma cin ah Roma lian 8 a neu 1-na. Hih bel Tedim TBP, Tedim TDP version tawh sim ning in ah. Roma a lian 8 a neu 1-na sungah bang ci hiam cih leh, ahi zongin tu-in ahih leh Khrist Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Halleluiah. A Manglai in bang ci hiam cih leh, there is no condemnation for those who are in Christ. Full stop. A Kawl Lai Siangtho khawng i sim ciang, version dang i sim ciangin ah, ci le sa deihna zui lo in cih khawng om om in a hiangin ah, version tuam na sim leteh, Jesu sungah a om mite in ah mawhsakna om nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah nang le nang zong kimawhsak kenla, mi zong kimawhsak kenla, Pasian muh bangin nang le nang kimu ta in. Halleluiah. Pasian in ka midikpa hong cih leh midikpa hi teh. Tua bangin na kimuh theih ciangin na sung panin ah humpinelkai bangin ah vang hansanna Topa in hong ngahsak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitakin ah bang mu hiam cih leh, hehpihna sungah nungta in a tel tawh kibang napi hangin ah a tel lo tampi tak ki-om mawk hi. Pasian i mawhmaisakna na tel ciangin na sung panin bang hong luangkhia ding hiam cih leh, tapa lungsim luangkhia ding hi. Tua mawhmaisakna na tel kei leh sila lungsim luangkhia ding hi. Sila lungsim a neite gupna ngah hi mah ta se leh lau den in ah, kisuang den in ah, bangmah hih ngam lo a, ahi zongin ah tapa lungsim a neite kisuanna om kiuhkeuh lo hi. Halleluiah. Amen. Khut beng ziahziah ding hiam? Thu ka nget zawh ciangin ka kisial tuan kei a, ka nget zawh loh ciang zong ka kisuang tuan kei hi. Pawlkhatte thu ngen zo pian in ah, sumpi zong pia zo pian, hih zo pian leh a tua tung kinga ahih manin ah amah le amah thukham nuai-ah a lut kik lam kitel lo hi. Tua mah bangin ah mi pawlkhatte a hih zawh loh ciangin ka upmawh pian man Topa in hong sat in teh ci-a ka upmawh pian mah hi. I khelh nisimin Topa in hong sat leh a nungta ding kuamah om lo hiam? Halleluiah. Bang hangin na lungsim ah launate, ahih kei leh kisuannate om den hiam cih leh Pasian kammal i tel loh man ahi. Tuni-in ah na emotion zong hi lo-in ah, na sepkhakna zong hi lo-in ah, Pasian kammal tung kingah in. Kei bang bangzah ciangah ci ka hiam cih leh, John the Baptist a tuiphum Johan in ah bang ci hiam cih leh, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno ci ahih manin ah mawhna zong om nawn lo a ci ka hi ta ve. Tua ahih manin ah ei pen a ciang lo sungah ci le sa deihna ci bek om a, thu um mi khat a dingin ah mawhna nang tawh kisai nawn lo hi. Khut beng in, halleluiah. Amen. Mawhna i cih ciangin ah mawhna thaman cih hong pai a, ahi hang tua mawhna thaman khempeuh Jesu in singlamteh tungah pua khin ta ahih manin ah, halleluiah, halleluiah. Tapa ngaihsun bangin ah, Tapa lungsim bangin ah om leteh na suakta ding hi. Mi tampi takte in ah, siano, la hong tampi bingah, Pasian thupha hong pia ci-in ah hong pi muh mahmah in ah, ahi hang amau pi muh zah thu zong kingen zo hi khol lo hi ve. Antan khawng zong tua zah pia uk lo ka kei bang. Mi zah in ah thu ngen zo lo, antang zo lo, ka hih zawh lohna tam hi mah ta se leh, tuate tungah kinga lo ka hih man kisuang lo hi lai ve. Mi pawlkhatte pen mi in antanna thu khawng gen leh amah le amah na kisuang mawk. Na kisuan leh nang pen thukham nuai-ah na om lam kitel ding hi teh. Hehpihna nuai-ah omte kisuang cih bang om hianghiang lo. Halleluiah. Pawlkhatte in Lai Siangtho a sim ciangin, a sia pum nang cih dan leh Lai Siangtho sim ve a cih leh i simsa teng zong zui zo nai kha ngei hi zen ahi ve. Lai Siangtho i sim ciang pawlkhatte amau le amau kimu in ah, hih thukham khempeuh na zuih zawh leh thupha ngah ding a cihte khempeuh cih thadah khat zong zui zo lo. Ahi hang ken thukham khempeuh na zuih zawh leh a cih liante kei le kei kimu lo in ah, thukham khempeuh a zui zo Jesu mu ka hih manin ah ka suakta hi. Halleluiah. Amen. Tua a zui zo Jesu tungah kinga ka hih manin ah a thupha kei a ding hi lai lai. Bang hang? Kei zuih zawh man hi lo. Kei hih zawh man hi lo. Jesu sungah a bupa, Jesu sungah a nungtapa ka hih manin ah, halleluiah, kei pen mi suaktapa ka hi. Halleluiah. Tuni-in ah nang bangin kisuangsak? Sia aw i cih sam hangin ah, gupna ngah i cih sam hangin ah, i ci le sa deihna zong na om zel hi ve aw. Tuni-in ah a nihna bang gen suk nuam ka hiam cih leh, nang pen thukham nuai-ah om hi nawn lo a, hehpihna nuai-ah om cih i tel ding kitangsam hi. Halleluiah. Roma a lian 8 a neu 15, 16. Ai dena, note in kihtak kikkik nadingin sila lungsim na ngah kei uh hi. Abba, Pa aw, i cih mah bangin ta suahna lungsim na ngah uh hi. Eite in Pasian tate i hi ci-in Kha Siangtho in eite lungsim tawh teci a pangkhawm hi. Halleluiah. Tuni-in ah nang thukham nuai-ah om hi nawn lo-in ah, hehpihna nuai-ah na om lam kiphawk inla, na khelh nisimin ah khelhna thaman a sang ding pa hi nawn lo-in ah, bangzah tan mawhna om ta se leh mawhmai zo cih hehpihna nuai-ah na om lam kitel in. Halleluiah. Tua kitel peuh leh teh Topa in hong sat ding teh ci om lo. Topa in thupha hong pia ding. Topa in lamsang ding. Halleluiah. Okay. Thukham nuai om hi lo, hehpihna nuai na om lam kitel in. Okay. Roma a lian 6, 14 sungah bang a diam cih leh, Roma a lian 6 a neu 14na ah, bang hang hiam na cih uh leh, thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah na om uh ahih ciangin na mawhna un note hong uk lo ding hi. Halleluiah. Na mawhna in note hong uk lo ding hi. Tuni-in ah nang hong uk kumpi na theih kul hi. Na hong uk ding pen thukham hi lo ding a, hehpihna nang uk ding ahi hi. Kha Siangtho makaihna tawh a nungtate na hih ding kitangsam hi. Halleluiah. Tuni-in ah mi tampi takte in ah, aw sia aw, hih ci le sa deihna sung panin ah bangci suahtak thei ding ka hiam? Ci le sa deihna sung pan suahtak ding hanciamna tawh kingah lo a, thuman thutak na tel ciangin tua in nang hong phel ding ahi hi. Hong suaktasak ding ahi hi. Halleluiah. Piancil a lian 16na ah Abraham thu tawmvei hong sim nuam pak in ah, Piancil 16 a neu 1na le 2na ah, tu-in Abraham in zi Sarai in ta nei lo hi. Amah in Hagar min nei Egypt mi numei nasem khat nei hi. Sarai in Abraham kiangah, tu-in en in, Topa in ka ta neih ding hong khaktan hi. Ka numei nasem nu kiangah Lum in, ama sung panin keimah in ta a nei ding ka hi kha ding hi, ci-in, ci hi. Abraham in Sarah thu mang hi. Tuni hih tengah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Abraham pen Pasian in ta pia ding ci napi in, ta a neih loh ciangin ah, a nupa uh in ah amau zong hong lunghiang mawk hi. Hong lunghiang ciangin ah, Sarah in ah bang ci hiam cih leh, bangbang i ci zongin ah, ei la teek khin ta hi teh, piang mahmah kei in ah, Egypt gam panin ah, Egypt gam mi ahi Hagar cih numeinu, i nasemnu tawh omkhawm mai dih ve, a cih leh, a nidang a a zi thumang nuam hiau lo pen, tu tung ciang pen a zi thumang hi kawm mawk hi ve. Topa'n bang lak hiam cih leh, Hagar in bang gen nuam hiam cih leh, ci le sa deihna gen nuam ahi hi. Piangthak khin, hehpihna sung nungta khin, ahi zongin ah, tuni in ah, ci le sa deihna panin ah, ahih kei leh ze-etna panin i suahtak nop leh hanciam ding hi lo zaw in ah, Pasian kammal i tel ding kitangsam hi zaw ahi hi. Hih tengah bang hiam cih leh, Hagar i cih pen Egypt mi ci sawnsawn ahih manin ah, saltanna ahi zongin ah, i lungsim ngaihsutna a lui tawh kibang hi. Tua ahih manin ah i pianthak khit ciangin ah i mindset pen bang mindset hi ding hiam cih leh, kei mawh nei hi nawn lo in ah, kei midikpa cih mindset nei ding hi hang. Na khial ciangin ah, na pukkhak ciangin ah, khial veng e, puk veng e ci-in ah kimawhsak den hi lo zaw in ah, na mindset limlim ah bangbang na tuak zongin, kei midikpa, Pasian mi itpa, Pasian thupha ngahpa ci-in ah na up ding thupi hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi hang. Tua hi lo in ah, hehpihna nuai i cih sam hang, piangthak i cih sam hang in ah, kei tep le muam zong zo nai kei veng e. Ahih kei leh mi zong gensia thei lai veng e. Ahih kei leh kei hih ci le sa omna sungah kidia veng e ci-in ah, tua teng na ngaihsunsun leh bang om ding hiam cih leh, tua sung panin ah, Hagar sung panin ah Ishmael a pian mah bangin ah, ci le sa deihnate ngaihsun in ah, tuate na hanciam sawm leh a hoih lo nate hong pai zaw ding hi. A neu 6na ah bang ci hiam cih leh, ok, tua i sim ma in ah, Hagar tawh a lup ciangin ah nau hong pai hi. Nau hong pai ciangin ah, a nasemnu in ah Sarah pen tun hong simmawh bawl ta hi. Tuni in ah Pasian midik na hihna bangin simmawh den hiam cih leh, kei kicing keng, kei hoih keng, zui zo keng cihna teng in ah midik na hihna simmawh ahih manin ah, tuni a kipanin ah midik na hihna bek pulak in, Pasian itna lam pulak in. Halleluiah. Tua in na nuntakna sungah na khen zawh loh, na hih zawh loh na tampi tak hong hih zosak ding ahi hi. Sarah in ah hong khansa leuleu in ah, na nasemnu in ah, i nasemnu in ah hong simmawh hi, a cih ciangin ah, Abraham in bang ci hiam cih leh, a neu 6na ah, ahi hangin Abraham in Sarai kiangah, en in, na numei nasem nangma khut sungah om hi. Na ut bangin ama tungah bawl in, ci hi. Tua ciangin Sarah in amah gawtbawl a, Hagar zong taikhia hi. Halleluiah. Tuni in ah ka gen nop thu in bang hiam cih leh, i cih mah bangin ah, nang thukham nuai om nawn lo hi na hih manin ah, mawhna in nang uk nawn lo ding hi. Hih Hagar a naupai hi pan lai-a, Hagar in simmawh ahih manin ah, Abraham bang na ci hiam cih leh, tua zah a na khansa le na nasemnu nangma khut sungah a om hi, hawlkhia in. Tuni in ah mawhna ahi zongin ah, ahih kei leh ci le sa deihna ahi zong ci ni, tuate tawh nisimin na kisuan den leh, i hih ding thu khat bang hiam cih leh, tuate hawlkhiat ding ahi hi. Bangci hawlkhiat ding? Jesu min tawh tai cih bang hi lo in ah, i hawlkhiat dan in pen bang hiam cih leh, Jesu hangin kei midik ka hi cih pen na hawlkhiatna ahi hi. Jesu hangin kei a suaktapa ka hi cih na upna pen midik ahi. Tua ahih manin Roma a lian 12na sungah, neu 2na sungah, na lungsim ngaihsutnate uh puahpha ding, renew a cih ciangin ah, ngaihsutna thak ngaihsun ding cih hi lo zaw in ah, Pasian ngaihsut bangin ngaihsun ding, Pasian mu bangin mu ding, Pasian et bangin nang le nang ki-en ding cihna hi. Halleluiah. Tua bangin ah na et ciangin ah, tuate sung panin na suakta ding hi. Hih tawh kizom in ah, Galati a lian 4 a neu 30 le 31na sungah Paul in ah na gen kik in ah bang ci hiam cih leh, Galati 4:30, 31na ah, ahi hangin Lai Siangtho in bang ci gen hiam? Sila numei a tapa tawh hawlkhia inla, sila nu tapa in sila lo numei tapa tawh inn luahkhawm thei lo ding hi, ci-in a gen hi. Tua ahih ciangin ute naute aw, eite in sila numei tate i hi kei hi, sila lo numei tate i hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah Isaac le Ishmael a khankhop theih loh mah bangin ah, midik cih upna nei zel, khatvei ciang kisuang zel, kimawhsak zel cih dinmun tawh na nuntakna pen sau tung lo ding hi teh. Joseph Prince bang ci hiam cih leh, right believing produce right living. Na upna limlim a man ciangin ah na gamtatna zong man ding hi. Gamtatna pen nambat khat hi lo-in ah, a gah pen a hun zui-in amah hong gah hi lo ding hi. Ahi zongin ah a masa-in ah na up ngiat dingah na sung panin ah Ishmael hong netnop ciangin ah Isaac liansak zaw in. A khiatna in bang hiam? Kicing kei sing e leh, thungen zo kei sing e leh, antang zo kei sing, piakhia zo kei ding sin, kisuanna hong tam ciangin, hihte Ishmael hi mawk lo maw? Ka Isaac liansak ning ei. Jesu hangin mawhmai ka hi a, Jesu hangin midik ka hi a. Halleluiah. Jesu hangin Pasian lapsangpa ka hi ci-in ah, na Ishmael sangin ah Isaac khangtosak zaw ta in. Halleluiah. Amaute nih omkhawm thei lo. Tutung US kong pai pen nuamsa mahmah ka hi ve. Bang hiam cih leh nidang tawh kibang lo-in ah, Sia Thang Tawng in inn khat na nei. Inn khat na nei in ah, inn nei bek zong hi lo, credit card khawng zong na nei in ah. Kei bang hiap ti dun kha hi sin teng bang, ama card tawh a kizik ziahziah hi ve. Aman a card bei thei lo ci sawnsawn lai cia. Amah bek hi lo-in ah, Sia Zelpi zong na om. Lawmte pau le inn khat om khawm cia, they are living together hi zen e. Sia Thang Tawng in bang ci hiam cih leh, amah inn a nei zenzen hangin Sia Zelpi a om tam zaw hi ci mawk e. Sia Zelpi a om tam zaw, a kum zong tam zaw. Ahi hangin ah inn nei pen Sia Thang Tawng ahih manin ah, Sia Zelpi in Sia Thang Tawng pen hawlkhia thei lo hi ve. Maw, amah pen eh de hi ve. A kum bel tam zaw hi ve Sia Zelpi maw. Kum 50 bel val ngel lo dia. Ko Sia Thang Tawng tawh a kigual pawl ka hih ciang uh a ci nena. Inn sap khat, ahih kei leh inn a om khat in ah, innteek hawlkhia ding hi lo zaw a, innteek in ah thuneihna nei zaw hi. Tuni in ah na nuntakna sungah hehpihna in thu a neih leh thukham in thu nei zo lo ding hi. Halleluiah. A thu nei ding pen Pasian hehpihna in ah na sung panin thu a neih leh. Halleluiah. Ishmael pen khangto thei lo hi ta. Ahi zongin ah i theih ding khat ah, Isaac sangin ah Ishmael pen kum tamzaw hi. Kum tamzaw ahih manin ah simmawh hi. I neu lai-in ah ei sang a gualzawte hong simmawh hi. Kei bang ka neu lai neu mahmah kei ve. Neu lai a gual bel om tuan sam khang in ah. Ahi zongin ah tom lua ka hih manin ah, zani in ah Thomas Piang in a gen mah bangin ah, hiah thungetna ah, kei bang tongpi takaih bang kici liang ahi ve. Neu lua ka hih manin ah, tankuam bang ka kah ciang numeite a tum masa ding pen ko a tom mahmah mi thum tum masa ka hi ve. Pasal kineu ahih man kisimmawh hi. Ei hang tun ka lawmte pen kei sang neu zaw ci leng, ka ngaihsut teh ka neu lai bang neu mahmah sam ning a ci ka hi ve. A gualzawte in ah a neuzawte simmawh pen a ngeina hi a, gupna na ngah ma in ah hoih, hoih lo ahi zongin ah hong kihilh tam lua ahih manin ah, i theih tam ahih manin ah kisuanna tam hi lel hi. Leitung tawh kisai in ah i theih tam in ah, sang pan kihilh in ah, inn pan kihilh in ah, tuate i theih tam lua ahih manin ah, piatna ah I theih tam napi in i zuih zawh tam lo ahih manin ah kisuanna hong pai den hi. Tua ciangin ah na sung panin ah Ishmael pen hong lian hi mawk ahi ve. Isaac sangin ah kum 13 bang usuak ahih manin ah a simmawh ding mah hi. Tuni-in ah Ishmael le Isaac a omkhawm theih loh mah bangin ah na ci le sa deihna le na upna midik na hihna a nihna tonkhawm thei lo hi. Tua ahih manin tuni a kipanin ah bangbang na tuak zongin, koi mun koi mun ah bangbang na hih phial zongin, midik na hihna lunghiang ngei kei in. Pasian it na hihna lunghiang ngei kei in. Halleluiah. Amen. Tua in ah upna a man limlim nak leh na nuntakna hong kilamdangsak ding ahi. Hi mah ei. Khutbeng, khutbeng ni. Halleluiah. Hi mah ei. I kum tam ahih ciangin, i muhkhak tam ta ahih ciangin kisuanna hong tam hi ta. I theih hong tam. Ei ang, bangmah thei lo nai lo naupangte kisuanna om se lo. A lungsim uh siangtho in ah kisuan cih bang lo, a gilkial le gilkial le in ah. Sia Thang Tawng tapa nihna Joseph bang pen mi inn a pai ciangin ah a hih masak den bang hiam cih leh, mi inn ah yikhe teta hawng hi den lai lai mah. Kisuanna om se lo, lau cih zong om se lo. Pai pheupheu le. A pa dan pian mai lel man ta. Tuni-in ah kisuanna tawh nungta Tapidaw nuntakna panin ah kisuang lo-in ah nungta ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na kisuan nawn lote thu na nget nangawn zong pen ngah ding cih um ngiat ta ding na hi ve. Na kisuan nawn lote na sung panin ah Pasian Kha Siangtho in ah a thaknate hong suakkhiasak ding ta hi ve. Lai Siangtho in ah mawhneite thungetna in vanglian ci lo a, midik thungetna in vanglian ci ahi. Halleluiah. Halleluiah. Midikte in ah humpinelkai bang hangsan in ah, ahi zongin ah kuaman delh lo napi in ah a kisuang ah a taitai pawlkhat om hi ci. Pawlkhatte pas, zani na hiah khangnote, khangno hun ah bang gen kei hiam cih leh, "Do not run from your problems, reign over it." Halleluiah. Na haksatna, na piahtana ahih kei leh ci le sa deihnate tung panin ah tai sawm, tai sawm kei inla, tuate tung uk sawm zaw in. Denah thukham bang ci hiam cih leh, thukham nuai-ah om nawn lo na hih manin ah thukham in nang uk lo ding a, halleluiah, hehpihna in nang uk ding ahih manin ah, ka mawh ciangin ah hong kidah dan hong kipia ding cihna nuai-ah kei om nawn lo. Tuni-in ah siapa khut nuai-ah tampi tak kikhangto in ah, a diakdiak la lam, la lam tawh ci leng, Pasian in hiah kei kai zong, Sia Thang Tawng in, Sia Kawlpi zong in ah, sia tampi takte Topa'n sanau nilhsak in ah, bang hiam cih leh, siapa in ah hehpihna tawh hong makaih in ah, itna tawh hong makaih in ah, hong taibawl lo in ah, hong itbawl in ah, denah cih mah bangin Singapore ka pai cilin kum 29 hi pan ta se leng hong muang in ah, tua pat uh in cincin in ah, tua kha huih nunzia sungah om ka hih manin ah ka nuntakna kilamdang hi. Hih zo kei ni teh, liailuai mahmah. Peuhpeuh teh, cih khawng a tamna munah kuamah suakta lo in ah, kuamah khangto thei lo in. Ahi hangin upna tawh kalsuan in ah, thungetna sungah Pasian ompihna sungah kalsuan ciangin ah, a hi thei lo pipi mah pasa kisuak in ah, halleluiah, Pasian mizat kisuak in ah, tuate bang hiam cih leh hong makai siate tawh kisai hi. Tu-in ah Tuesday ciangin ah election om ding a, ken bel hih US a ding thu hong ngetsak in ah, tua khit ciang ka tavuan man uh ciang kei a ciah ding hi ta hi. Tutung kong paina bulpi khat zong tua zong hi maw. Kumpi hoih na neih leh na nuntakna kilamdang ding. Tuni nang uk kua? Theih loh kal a mi pawlkhatte pen thukham ki-uksaksak kik mawk ahi ve. Ei le ei lutlam kithei kha lo, kisuang den, kimawhsak den. Ci le sa deihna sungah nungta kha veng e, tuk kha zel veng e. Tua ahih manin ah Pasian in bang ci hiam cih leh, mawhnei mite a puk ciang ka phong ding ci lo a, ka midik in ni khat in sagih vei a puk hangin ka phong kik ding hi. Halleluiah. Amen. Midik hi napi in i puk hun zong om kha thei mah ding a, ahi hang Topa in hong kamciam khin ta hi. Halleluiah. Tua ciang Lai Siangtho sungah ka midik in bang tawh nungta ding ci hi ta? Ka midik in upna tawh nungta ding. A khiatna pen i mawtaw a ding, i inn a ding, ahih kei leh i pilna ding cih hi masa lo zaw in ah, mawh na kisak laitakin ah kei Pasian midik pa hi ing cih pen upna tawh nuntakna hi. Khial na kisak laitakpi mah in ah kei pen Pasian midik hi ing ci-in ah na upna pen upna tawh nuntakna hi. The just shall live by faith. Bang hiam cih leh tapidaw nuntakna ah tamveipi dik kisa lo ding hi teh. Tamveipi mawh kisa ding hi teh. Worship seminar ka piak ciangin pawlkhat in ah, ei, tu Kabul sia aw, worship makai zo kei ning, kihel zo kei ning, kei le kei kilawmsak ing a ci om thei a. Bang ci ka hiam cih leh, cika kilawm ngei nei a, a ci ka hi ve. Jesu sisan hang bek mah i kilawmna hi a, Jesu lo tawh kilawmna om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangbang piang ta leh Pasian min ka phat ding, thu ka nget ding, ka hun zat ding kisuanna om lo hi. Halleluiah. Amen. Tun Pasian tawh ka kizopna pen kei a hanciam hi lo in ah, tuni-in ah Sia Thawn cih mah bangin ah Pasian tawh kiho a kikhawl hi ta kei. Nu le pa inn ah i om ciangin ah, nu le pa tawh i kiho loh ni zong om kha thei ding a, i nasep buai tawh. Eyang nu le pa tawh na kiho loh ciang kisuang tuan lo ding hi teh. Eyang silate kisuang ahi ve. Tuni-in ka boss pa ho kha kei veng e. Ama en kha kei veng e. Eyang tate peuhmah hi leh kisuanna om lo in ah, a gilkial leng pai phei a an ne hi ziau lel ahi ve. Kong mang kihun pha kei leh a sui phei pawlkhat om hi lai ve. Suakta lua cihna hi ta. Tuni-in ah Pasian huang sungah a suakta ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian huang sungah midik na hihna, Pasian itte na hihna, a mawh nei lo Jesu mawhna suak in ah, mawh nei kei midik hong suaksak Jesu hang hi. Halleluiah. Pasian hangin midik ka hihna ka phawk teh suakta ka hih manin ah, Topa in ah a thaknate hong piangsak in. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, na zak Pasian kammal in hong phel kei a hong hel leh ngaihsut ding tam mahmah hi. Mi tampi takte Pasian thu ngaingai in ah, a hang in ah kiphel hi lo in ah kikhih zaw la sop hi. Aw, ka hih ding nak tam ve, ka sep ding nak tam ve, ka hih nai lo zong tam lai, hih teng zong hih lai ding maw ci-in ah kisuang a. A hang in Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, thuman thutakin note hong suaktasak ding hi. Halleluiah. Amen. Pasian kammal in hong suaktasak in ah, a diakdiak kei mahmah zong pawlpi ka makaihna sungah kum 10 ciangciang bang Pasian hehpihna a tel tawh ka kibat hang, tel taktak nai lo. Tun zong a tel siang hi nai lo. Damdam a Topa in hong hopih pan lai. A hang hih kum 10 khit ciangin ah pawlpi sungah khantohna Topa in musak hi. Nidangin pawlpi sung panin ah, ei wingkili ci-in ah lungdamna thugen dingin ah hanciam in ah, amau a gen ding teng ahi zongin ah, suan zong guan ding ci ahi zongin ah, hanciam hi mah ta se le ung, tangtun zo lo. Ahi zong tun pawlpi sungah hong suahtak uh teh, sawl hi peuhmah lo in ah, Nipi ni zingsang sim in ah mi 50 pan 100 kikal gupna thu gen ciatciat hi. Halleluiah. Sawl hi peuhmah lo, amau le amau thu gen. Tua bang mu ka hiam cih leh, pawlpi mite, thu-um mite hong suahtak ciangin ah a hih theihnate hong kilang ziahziah hi ve. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh full time pen kei hi in ah, siamahnu pen overtime amah. Kei sang buai zaw ciang. A dang khempeuh pen volunteer tawh pawlpi a kiran in ah, nung in ah August ni 9 ni in ah volunteer training ci in ah mi 70 val volunteer training nei hi. Amau mun tek ah lawpna tawh kipiakhia in ah, bang mu ka hiam cih leh, Pasian in amau a phel ciangin ah, a suahtak uh ciangin ah, a hih zawh lohnate hong hih zo ta mawk hi. Tunin Topa nang phel ta hen. Kisuanna pan hong suaktasak ta hen. Halleluiah. Tua hileh na hihsawhna, tua hi lo, kalsimna hong pai inah mi hihsawhna teng bek mu, a kiphel teng bek mu. A hiang tun nang na kiphel ciangin kei zong thu a ngen thei kai ve leh. Halleluiah. Tuninah na kisuanna pen bang tawh taih ding na hiam cihleh, Pasian kammal tawh, Jesu sungah om mi inah mawhsakna om nawn lo cih Pasian kammal tawh na taih in. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah banginah sum le pai khawng zong na cih thei nop leh cil veuvau ken. Piakhia in. Sum sila hi ken. Piakhia leteh nang pen a master nei. Nang piakhia loin a sum le pai pen nang zon citak a zong maw? Na zawh nop peuhpeuh tungah nang ci ninah, thu na neih nopna tungah ci mai ninah, sum ahi zonginah i piakkhiatna tawh, Pasian kammal mawh na kisak laitakinah midik hing cinah na upna tawh na kalsuan ciang nuntakna teng kilamdang ding. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hong gen ning maw? Na neih taktak pen bang hiam cihleh, Pasian ading na piakkhiat bek mah na neih taktak hi. Bangci zak hiam cihleh Kawlpau inah, တင်သုံးတာအားလုံးကုန်တယ်၊ ပေးတာအားလုံးကျန်တယ်။ Na zat khempeuh bei a, na piak khempeuh om hi. Halleluiah. Amen. Ni khat ni cianginah Jesu mai-ah thu um mite pen thukhenna bel thuak lo ding. Ahi zonginah bima palen cinah Jesu i tokhom mai-ah ni khat ni cianginah letsong hawmna om cianginah, tuninah Topa hong piak na nuntakna tawh, na pil na siamna tawh bang sem na hiam? Mi tampi takte inah Pasian nasemte bek ci kha mawk a, a hiang tuni a kipanin bangbang nasem zongin kei Pasian nasem in cinah upna leh tua upna Topa in hong ciaptehsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi mah mi khempeuh Pasian nasem. Na giate na gen sin aw, lawm nang zong Pasian nasem hi teh. A thumna le a tawpna tuninah hehpihna nuai-ah nuntak zia ding. A khatna pen midik na hih lam um bek hi lo inah kitel ngiat in maw? A nihna, thukham nuai-ah om nawn hi lo, hehpihna nuai-ah om na hih maninah nang hong uk kua hiam cih na theih ding kitangsam hi. A thumna bang hiam cihleh, biakpiakna le lamlahna ci ninah, Topa inah Israel mite Egypt paninah a sap cianginah Topa in bang na ci hiam cihleh, tua kong lah ding gam pen, Kanaan gam pen note in hanciamna tawm tawh, tuite khe inah, tui, lokho tawm inah na hanciamna uh tawh na ngah, na thalawhna zah bek hi lo inah, tua na pai ding mun pen lui ahi zonginah, guam ahi zonginah om khin ding a, guah mahmah zong pen van pan hong zu ding hi ci hi ve. Halleluiah. Keimah na Pasian in note pen kum khat tawntung kong en ding hi. A hiang Topa in tua teng a cih khit ciang bang ci hiam cihleh, Thuhilhkikna a lian 11, a neu 16 le 17na sim ni. Thuhilhkikna 11, 16 le 17na ah, na lungsim uh hong kikhemin, note kihei-in pasian dangte na semin, tuate na biakkhak loh nadingun kingaihsun un. Tua hi kei leh no tungah Topa hong hehin guah zaw loin, leitang in gah piangsak loin, Topa in no hong piak leitang hoih ah manlangin na siatpak theih nadingun amah in vantungte khakcip kha ding hi. Topa in hih Lai Siangtho ka sim ciangin bang musak hiam cihleh, Kanaan gam a nuntak zia pen ei thalawh zah, ei hanciam zawh tawh kinungta nawn lo inah, Pasian i hong gelsakna tawh kinungta ta hi. Kanaan gam cih pen ciangtan hi nawn lo inah, overflowing ci inah, a let, a dim let nuntakna Topa piakna mun ahi. Tua ahih manin Topa inah Moses hong gensak inah, Pharaoh kiang va gen in, ka mite paikhiasak in, bang hang hiam cihleh, amaute in gamlakah keimah hong biak theih nadinginah ka mite paikhiasak in. Saltanna paninah a hotkhiatna limlim zong pen, a ngimna pen biakpiak theih nading ahi hi. Tuni inah biakpiak nadinginah na nuntak leh, Pasian na matkhatna koih inah na nuntak leh, na nuntakna kilamdang ding ahi hi. Bang hang hiam cihleh hih Kanaan gam nuntakna pen hoih hi cihna tawh muhna tawh nuntakna hi nawn lo in ah, Pasian i lamlahna tawh nuntakna hi ta hi. Mi tampi takte bang hangin ah taman bekah om hiam cih leh, amaute in ah Pasian lamlahna ngah lo in ah, mi hih bang hi in ah, mi sep bang sem hi in ah, ahi ciang khat bek tung hi. Ahi hang Topa lamlahna a ngahte pen mi tawh hong kilamdang ding hi. Ahi hang tua lamlahna, revelation ci ni, koi ah kingah hiam cih leh, biakpiakna sungah kingah hi. Pasian tawh a kizomte, tua ahih manin ah biakpiakna i cih pen bang hiam cih leh, Pasian tawh kizopna, connection. Mi tampi tak biakinn tung hi napi in ah, they are disconnected. Biakinn tung napi in Topa tawh kizom lo. Wi-Fi tawh gen ni ci leng connect hi lo ahih manin ah, Pasian kiang bangmah ngah lo mawk hi. Gupna zong ngah mah ahi zongin ah, hehpihna sungah zong hi mah, kisuang lo nungta hi mah ta se leh, Pasian tawh hun la khawm lo ahih manin ah, revelation om nawn lo hi. Hih Pasian dang na biak khak uh a, kei nong phawk kei uh leh, vantung ka khak ding a, vantung panin guah zo lo ding a cih pen Topa'n bang lak hiam cih leh, vantung panin ah lamlahna om nawn kei leh, i nuntakna pen keu ding hi ta hi. Topa in ah a lunggulh khat bek om, tua pen bang hiam cih leh, biakpiakna. Tua ahih manin ah Israel mite in ah Kanaan gam a tun ciangin ah, Kanaan gam mite hau lua ahih manin ah amau bang ci hiam cih leh, Kanaante hau ven, amau biak Pasian pen hauhna a pia thei Pasian, Baal Pasian hi in ah, ei Pasian pen gamlak Pasian hi ci mawk in ah, a Baal Pasian hong biak uh teh, Topa'n bang ci hiam cih leh, note in ah, Jeremiah 2:13na sungah, note in ah ciktui ahi, nuntakna piang thei ciktui ahi, keimah mah ahi zongin ah, no le no i tawhtawm tuikhukte tawhna tawh mawhna nam nih na bawl uh hi ci. Pasian in pen ama tung bekah kingak ding deih hi. Na nasepna tungah kingak hak in. Khasum hong pia pen company hi lo a, Pasian kiang pan ahi hi. Cidamna hong pia Pasian hi. Halleluiah. Nasep hong pia Pasian hi. Amen. Tua ahih manin hih America i tung phial zongin, America pen Kanaan hi lo in ah, Egypt zong suak thei hi. Biakpiakna om lo zah dongin ah, Pasian tawh kizom zo lo zah dongin ah i buai leh, ei pen Kanaan gam hi lo in ah, Egypt gam tung kik ahih manin ah, Satan i khemna sungah kitung kik ahi hi. Tua sungah Satan in pen mi tampi takte in ah, hih Israel-te zong ci mai ni in ah, kum 400 le kum 30 saltanna nungta ahih manin ah zongsang mawk uh hi. Amau ngaihsut tawm tawh, ahih kei leh revelation tawh pai nuam nawn lo, khat peuhpeuh in hong sawl hen la, ama sawlna tawh pai ziau leng, i nek khopkhop piang lel e, hih ciang zong lem lel e cih i paina pen bang hiam cih leh, khat i sawlna tawh. Tuni in ah Topa aw na zak leh, na boss-te aw za nawn lo ding cihna, nang pen a boss suak ding hi teh. Halleluiah. Nang pen nasep nei suak ding hi teh. Tua tak Singapore ah ka gen zel bang hiam cih leh, pawlpi mite kiangah, tua khangnote kiangah, kum 50 na phak ciangin ah financial freedom ngah dingin thu ngen un. Khangtawn nasem dingin kisa kei un. Nasem man kinungta hi lo a, Topa in ah nasep khat hong pia leh, tu pawlpi mite sungah nasep nei hong kibehlap to in ah, samme nasai a nei dong nih bang om in ah, hih Covid sung bangin ah khat bangin hih cosmetic-te zuak in ah, 1000 tawh a kipat pen, tun a vante lei leh dollar a teng a tengin lei hi ta hi. Tua ahih manin ah ko siate zong cosmetic zong lei kul ngei lo. Ko bek hi lo in ah, hong pai sin le lengte, Sia Ngeli, Sia Khaipuite zong a ning kia nuamsa mahmah lai hi. Sammet, unan sammet in ah, millionaire hi ding ci-in um ngiat in ah, pawlpi sungah Pasian millionaire teng puak takpi hi. Bang hiam cih leh, khasum tawh hau ngei lo ding hi teh. Thaman tawh hau ngei lo ding hi teh. I hihzawhna, i pilna tawh hau zo lo ding hi hang. Ahi zongin Pasian lamlahna na ngah leh na nuntakna van le lei kikhai ding hi. Tua pen dawimangpa'n zong thei manin ah, lamlahna na ngah loh nadingin ah, biakpiakna na neih loh ding, Pasian tawh na kizop loh dingin ah, aman ah nasep hong buaisak in ah, bangzah tan buai mah ta se leteh, tua kawmkal pan Pasian tawh hun na la teitei leteh, na nuntakna kilum le ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah Hun nei keng a cite, Pasian hun na piak leh Topa nang hun hong pia kik ding hi. Sum nei lo cite, Topa sum pia dih ve, kaici vawh dih ve, Topa nong hatsak kik ding hi. Halleluiah. Kei bang sum ka kisap lo ciang ngah a semsem kai. Pasian thupha hong pia semsem. Tetik zong pang ngam khin khang e. Halleluiah. Bangzah nei bel gen khin hiang, kei le kei pen hau kisa luai ta. Amen. Ka lungsim hau limlim hi ta. Amen. Sia Thang Tawng zong tua na nei nung in ah. Van khawng leilei sang mawk in ah. Pulpit tung pan kigen khin ei aw. Nga sang piak khin a nuam zaw mawk ei ve. Halleluiah. Khasum bek tawh nuntak sawm khin. Topa lamlahna ka ngah ciangin tun bangci hiam cih leh ka lawnna khempeuh bang sum piang mai. Facebook zong hi leng sum piang, YouTube hi leng sum piang, la at leng sum piang, hun zang leng sum piang. A sum zong ka hi lo ang, hong luang mawk ai teh, matan nai bu hi lel lo dia. Halleluiah. Bang hiam cih leh ken sum le pai zong loin Topa mai zong ka hih manin. Halleluiah. Topa tawh hun la ka hih manin Pasian a thak a thak hong pia hi. A thak cih mawk pen Pasian bek in pia thei hi. Nungah khat vei kong pai lai-in ah kong gen mah bangin ah Topa hong piak pen brand new hi loin ah new brand hi. A thak hi loin ah a om ngei nai lo khat. Topa in tuni-in ah a om ngei nai lo idea khat pia ta hen. Revelation pia ta hen. Suahtakna pia ta hen. Halleluiah. Kanaan gam sungah nuntak zia pen bang hiam cih leh biakpiakna tawh nungta in ah na biakpiakna sung pan Topa hong lamlahna bang a sepna ahi. Tua ahih man hih thuciam thak sungah nuntakna pen bang hiam cih leh thukham hi, thukham leuleu pen suangpek hi in ah sem ken a cih leh limlang bangin ah i mawhna hong lak thei. Sem ken a cih hangin ah aman tha nei lo hi. Hong lak thei bek ahi hang. Thuciam thak sungah Topan lungsim sungah tua thukham kong koih ding ci-in ah tua thukham pen kua hiam cih leh Kha Siangtho ngiat ahi. Halleluiah. Hei! Halleluiah. Tun Kha Siangtho in ah pai ken hong cih leh pai loh nadingin ah tha om pah hi. Kha Siangtho in hih aw hong cih leh hih zawh nading hong tha om pah hi. Tua ahih manin ah tua kipanin ah hoih hi cih tawh pai kenla, na muhna tawh pai kenla, lamlahna ngak in. Bangmah na ngah nai kei leh bangmah sem nai ken. Topa lamlahna na ngah dongin ah Topa maizuan. Halleluiah. Topa tawh kikhawl in. Tuni-in ah Singapore ah ka om uh ciang ka nasep bulpi bang hiam cih leh Pasian tawh hun lakkhopna hi. Halleluiah. Ka nupa in ah online pen zawhthawh bawl in ah Tabernacle Worship, ya, Siapa le Sanpi panin ah khual ka zin loh ciangin ah sun in ah worship bawl in ah nuamsa in ah live loh ciangin zong nuamsa worship bawl. Pasian tawh kizom. Ka kizop kawmah Pasian in pawlpi vai ding khawng hong lak ahi ve. Agenda cih khawng pen khuak pan paisak lo ding. Pasian lamlahna sung pan paisak ding. Halleluiah. Na khuak pan a pai leh mi mawhsak na hi ve lawmlawm. Na sung pan hong lenkhiat leh ken bangci panpih thei ding ci hong pai ding ta hi ve. Tua ahih manin Pasian tawh hun lakhawm in ah tua biakpiakna sung panin ah ko Singapore ah kum 17 PR zong hi nai kei uh. Inn zong lei thei nai kei uh. Tui ka inn uh ka omna kum 10 val khin. Zin zong tampi tak. I puah nuam zong kipuah thei lo, inntekte om. Ahi hang tua nem kiukiau sungah Pasian tawh ka kizop uh ciang tua mun panin Pasian ah leitung bup a ding thupha hong hisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Na omna inn thupi lo a, nang kua tawh omkhawm cih thupi zaw hi. Kua tawh hun zang cih thupi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih hehpihna nuai-ah biakpiakna sungah nungta inla, Pasian tawh kizom ngiat in, Pasian lamlahna ngah ta in. Siampi lian pen pa in ah a siangtho pen mun a tun ciangin nuam mah si e cih bek tawh man lo hi. Hoih mah si e cih tawh man lo in ah, Pasian aw a zak ciangin ah mipite adingin ah thu a gen thei mah bangin ah, biakpiakna i cih bang hiam cih leh Topa aw zakna ahi hi. Pasian kammal ngahna hi. Halleluiah. Topa aw na zak ciangin ah nang hong suaktasak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah i zak thute in hong phel kei leh na thungaihte laih in. Hong hen leh laih in. Pasian kammal in nang hong phel ding a, na lian hong semsak zo ding hi. Tapidaw nuntakna i cih, itna ahi zongin ah, lawpna ahi zongin ah, ahih kei leh lungdamna ahi zongin ah, thuakzawhna ahi zongin ah, tuate pen hanciam kul lo in ah hong luangkhia ding hi. Hong it mahmah ka hi maw ci-in gen kul lo. Na kiangah mi hong pai ciangin ah itna amau na khansa ding hi. Maisak ka hi maw cih kul se lo. Na kiangah mi a om ciang mi nuamsa in ah, pawlkhatte limlim kidawm vo hia, nu hong pai ta hia, pa hong pai ta hi. Bang hiam cih leh mi khempeuh in leitung huih nunzia khat a kipua hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah bang thu teng ngai a, pawlkhatte bang nai ngai hi, thu lim ngaih pha mahmah in ah, a hiang a, a ngaih pen a man lo talent khong nai thei hi. News khempeuh pen a man hi tuan lo ahi aw. Tua ahih manin hi thei le bel Pasian mah tawh kizom in ah, bangbang piang ta se leh Topa in a hoih pen gel cih thei ing. Halleluiah. Tuma kha thum lai-in ah hih teng kong pai ding. Visa ka ngah khit hang kician lo. Bang hiam cih leh ka pass ka renew thei lo in ah, thum vei bang reject in ah, Singapore pan ciah taktak ta ding ka hiam cih bang ngaihsun liang hi. A hiang tua sung manin Topa tawh kizom in ah, Topa in la zong tampi tak hong pia hi. Ama hopihna tampi tak hong ngahsak hi. Tua laitakin mi ngaihsutna tawh hagrah phawk in ah, Sia Thang Tawng kiangah, kei zong ka mei kikhin ahi tam maw? Ka cih leh Sia Thang Tawng in, kikhin mahmah kenteng ci pong ei ma. Makai ka hihna tawh ngah nawn kei leng bang teng piang ding cih ka ngaihsut teh, zan khat bang aircon sungah ka khuahulsa luang ziahziah hi. Thum vei bang hi ciangin ah, a hiang tua laitak bang phawk ka hiam cih leh, Pasian hehpihna tawh ka zi pen Sarada nai lo bilbal in ah, amah pen lungmuang mahmah. Bangmah a ngaihsun lo dan phial khat a lungmuang mahmah. Topa in amah daihna na pia, upna na pia. Tua laitak bang mu ka hiam cih, aw, a pastor pa sangin ah a zi pen upna lam a khauh pai zaw hi cih mu ka hi ve. Kha ve ciang a makaite upna a khauh pai den hi tuan sam lo. Ei kimakaisakin ngaihsun kei. Hihte ngai kei leng bang cih ding? Pastor ding kua om ding? Kawlgam a ciah ding, pai kik zel ding maw ci hong. Hagrah pen om kei. Israel bang suak dektak liang ta. A hiang tua laitak mah in ah Topa in hopih in ah, Pasian phat veve in ah, Pasian tawh kalsuan veve om ciangin ah, a hun a cin ciangin tua haksatna khempeuh Topa in hong kantanpih. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian in hih Singapore pawlpi pen dongci bangin ah khatvei puak khamto dingin Topa in thupha hong pia na hi. Tun ko biakinn lam dingah thu a ngen hi ta. Nau sung tua tecing pang lai dingin ah, 2022 in Topa in hopih in ah, Singapore ah biakinn neih ding Topa in hopih. Topa, PR zong ka hi nai lo, citizen zong hi nai lo a, permit tawh bangci biakinn neih theih ding? Mi khut nuai ah om lai. Hiang Topa in vision hong pia in ah, hong hopih teh upna khat om in ah. Halleluiah. Tua vai pawlpi mite kiangah thungetna dingah ka gen leh, amau khut beng ziahziah, lungdam lua. Bang hiam cih leh, amau a thunget zawh sawt in ah, a siapa uh pen kikhin mahmah lua hi ciah, amau kikhin lo hi mawk hi. Khatvei ciangah pen i makaite a kikhin mah teh kikhin thei lo cih a tel ding Topa in thupha hong pia ta hen. Makaite in revelation a ngah mateng, Topa aw a zak mateng, bangzah tan a hoih phial zongin ah, kilawm ahi phial zongin ah, Pasian aw a zak mateng makai khat ahihna tawh amah a kikhin kei leh kuamah kikhin thei lo. Zangkong ciah in ah teci pang, Topa'n tua bang pia ci-in ah, antan thuk in ah teci pang in ah, Nipi ni hun ka san ma in ah, Zangkong ah nukam, meigong nukam in ah, kuamah sawh loh, a suitau. Halleluiah. A suitau hong pia in ah, Singapore pawlpi lam nading, lei nading ci lian mawk hi. Ka nget hi lo. Bangmah zong ci lo. Tua hong pia in ah, meigong nu i suitau tawh hong kipan. Tua khit teh khangno hun ah khat in Kawlgam sum teng thum khawng pia. Bangmah a gen nai lo. Singapore ka tun khit teh Zangkong panin ah khat in, Naypyidaw panin ah, sia ken zong pia nuam ing ci-in. Aw ka cih leh kei a tam ding ngaihsun lo. US dollar 3000 khak hi. Tua pen bangmah a gen hi nai lo in ah, tua vision antan thu in ah ka gen hi panin ah, Nipi ni ciang teci ka pan leh a zing teh i nasem khat inn ah hong pai in ah, a neih khempeuh hong pia hi. A sui zungbulh, a khi, a sum neih khempeuh, Kawlgam sum a bank sungah om khempeuh hong transfer lai hi. Topa'n hong sawl, ihmu thei keng ci-in ah hong pia in ah, a ciah nading lam sap pia kik ahi ve. Tua teng a zak teh bangmah fundraising taktak ah pen 2023 a fundraising kipan ning ka cih panin ah, tua teng a zak teh pawlpi upate in ah, ken 20,000 hong pia ning ei, ken 10,000 pia ning ei, hong kipiakhia ziahziah ta. Piakhia ziahziah ta. Siapa hong pai. Hun zang ding kim lai. Pasian fundraising ding sawl ci mawk. Pawlpi ah khatte bang a inn uh, Kawlgam ah nidang a inn uh zuak in ah, a ngah dollar 30,000 pia. Siapa'n tua ni in ah fundraising bawl in ah, inn nasem lah kitam, mi tuamtuam kitam ci ni. Ahi zong tua ni lian in ah dollar teng nih val khawng kamciam in kingah in ah, ei ang tun kum khat val teh kamciam bek hi lo. A sum tang a ka ngah tak pen dollar teng thum val khin ta hi. Pawlpi mi ahi lo, hong kipia ziahziah hi. Biakinn pen million, a masa million 3 ka ci in ah, nei tuan lo, ka hih ciang million 5 ci leuleu. Thum zong nei tuan lo ciang million 5. Cash down pen million 2 nei ding ci a thu nget in tun, Pasian hehpihna tawh million 1 val nei khin hi. Halleluiah. Tua pen fundraising a kipan taktak nai lo hi lai. I khawng a te bang lawp lo ding kisa. Halleluiah. Malaysia pan, Australia pan, gam tuamtuam pan hong kipia. A lamdang mahmah, siapa in ah fundraising a bawl teh min piakhia ziahziah ci a muh teh mi khat bang pen hih pawlpi ah kihel leng financial breakthrough ngah ding ci-in ah hong pai ngiat in tun, a citak mahmah pawlpi mi hong suak ziau mawk hi. Halleluiah. Pasian nasepna hong kilangto in ah, bang mu ka hiam cih leh, Pasian in vision hong piak a, lamlana hong piak nak leh, if God give you a vision, He will give you provision as well. Halleluiah. Pasian in lamlana hong piak leh a kitangsam na khempeuh hong piaksak pah hi. Tun register ka bawl laitak uh in ah kum nih phadektak ngah nai lo. Tua ngah khin leng pen biakinn zong ding hi ta. A lei ding. Halleluiah. Pasian in up cihtak upna hi hong pia hi. Tua ahih manin ah Kanaan gam sungah hehpihna nuai-ah ci ni, nuntak zia pen. Min biakinn lei ciang en lei ni ci hi lo a, min inn lei teh lei ni ci hi lo a, mi bang na hi mawkmawk leh leiba khawng bek tawh kiom kha dei maw? Ahi hang Pasian hopihna ngah lian a, tua tawh na kalsuan leh na nuntakna kilamdang ngiat ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua kawm mah in Topa'n pawlpi zong hong lam toto hi. Hong lam toto hi. Bang phawk ka hiam cih leh, tun kei bang siapa in ah om hithiat ding in ah Pasian gualzawhna hong piak ding cih pen, kei bang tua in ah tu hithiat in video en hithiat in ah ka zi pen buai citak a buai ve. Aman bang ci hiam cih leh, nang om hithiat in kei buai mahmah ing ci-in, siapa cihcih tua mah hi peuh lo dia ka ci. Pasian in ah makai khat cih khat in ah khangtosak in, a diakdiak ka innkuanpihnu Topa in hong khangtosak in. Covid sungah kipan hun khawng zang ziahziah in ah, Zopau tawh, Kawlpau tawh zang ziahziah in. Amah hong khangto in tun pawlpi bangah kei sang bang puritat hau zaw hi. Amah bang hun zang ni leh mi tam zaw hi mawk hi ve. Numeite in hun zang ciangah mi tam zaw, online pa en tam zaw ci ka ngaihsut teh, aw, Pasian thu a duh taktak pen pasalte hi ci. Nidang in ah Sia Zo Len Hong in prophet piuh, Sia Lai in zong prophet piuh, Sia Zel Pin prophet piuh in ah, nuamnuam pen a pa mah bang Lai Siangtho hilh ding a hun zang ding ci-in prophet piuh ziahziah. Amah um kei. Kei bel up ding haksa sa mahmah. A kei pan bangmah bel ci lo hi hang, i zite tel lua i ciang a. Piang sei mahmah o tua kici hi ve. I lungsim sungah. A hiang a hoih kha le bel ken ka kam tawh pulak ngei lo. Ciamteh. Pulak ngei lo. A hiang a hun a cin ciang Topa in hong khangtosak in. Halleluiah. Worship te hong makaihto. Khangnote hong makaihto. A makaihna sung mite hong khangto. Tua ka muh teh kipak mahmah kei. Aw, midangte ka muithoh zo kei zo in ah, ka zi bel muithoh zo leng kilawm e. Innkuan sungah gualzo ding ci haksa pen ei aw. Pulpit tungah hun i zat vava hang. I zite in nak theih luai lel ei ciang maw. A hiang ka zi kiang bang ci hiam cih leh, hehpihna sungah kiom ahih manin ah thanemna, a lungkiat nading cikmah hun pau ngei lo hi. A hihzawhna, a sep le a hoihna, hoih lua, tha ngah lua, hoih lua. Pawlpi mite kiang bang ci hiam cih leh, amau siamah hun zat ciangah message a khak tawh bang tawh, Nipi ni ciang kei zong ci kik pah. Kei ka hun zat zawh kum 10 val ngial hi ven. Kuamah la message hang ngei kei ve uh cia. Hehpihna nuai-ah mite kiphel hi. Mite suakta hi. Kisuanna om lo hi. Halleluiah. Hun zang bek lo tun la zong a dei a man. Hih kong pai kal bang la khat ngai lai ve. Hehpihna nuai-ah i nuntak ciangin ah a piang thei lo, a piang ngei lo ding i cihte khat khit khat Topa in musak ding hi. Halleluiah. Tua kipanin ah nang bang nuai-ah om cih phawk inla, hehpihna nuai-ah om lam kiphawk ding Topa in thupha pia ta hen. I vekpi in dingto ni. Halleluiah. Topa ding a haksa om lo. Topa ding a piang thei lo om kei. Topa ding lamet bei cih om kei. Topa ding zekai lua cih om kei. Topa ding, Topa ding a haksa om kei. Topa ding a piang thei lo om kei. Topa ding lamet bei cih om kei. Topa ding zekai lua cih om kei. Topa ding, Topa ding a haksa om kei. Topa ding a piang thei lo om kei. Topa ding lamet bei cih om kei. Topa ding zekai lua cih om Topa. Tuni-in ah Topa bek muang ni. Topa hihsawhna tawh kinga ni. Ei hihsawhna ciangtan om hi. Topa hihsawhna ciangtan om lo hi. Sih theihna, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak. Sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak. Sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak hi. Thupha nong, sih theihna kuampite zong, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak. Sih theihna, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lam-et bei cih om kei. Topa ading zekai lua cih om kei. A hun lap den Topa. Tuni-in ah nang le nang na ki-et ciangin ah na tha hong nem ding a, kisuanna om ding a, ahi hangin ah Jesu i et ciangin ah suahtakna om ding hi. Lametna om ding hi. Tuni-in ah hih thu in ah na nuntakna hong phel ta hen. Tuni-in ah kei suakta ing, na lian sem ding pa ing, Topa lamlahna tawh nungta ding a ci-in i khut lamto dih ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, Topa ding. Topa ading Topa focus ni. Haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei cih om kei. Topa ading zekai lua cih om kei. Topa ading, Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei cih om kei. Topa ading zekai lua cih om kei. A hun lap den Topa. Tuni a i zak thu pen manpha mahmah hi. Nang le nang kimawhsaksak nawn kenla, zong kihawmthawh nawn ken. Nang mawhna khempeuh tangin Jesu in thuak khin hi. Na mawhnate man puakhia khin hi. Ama dikna nang a khawnkhongin letsongin hong pia hi. Upna tawh la in. Nang hoih le hoih lo tawh kisai loin Jesu hangin nang midik hi ta hi teh. Jesu dikna nang a hi. Tua tel lecin midik na hihna, ta na hihna pan, thunei na hih lam pan tel lecin. Na tawl hong dam ding a, na vang hong lian lai ding hi. Amen. Dawimangpa hong kihta mahmah lai ding hi. Amen. Tuni-in thupha ngah hi hang, tawldam hi hang, tawldam takin a hau dingte hi hang, tawldam takin a cidam dingte, a lawhcing dingte, Topa theihsakna a thak a thak a ngah ding, Topa pulakna a thak a thak a ngah ding, tua tawh lawhcing ding. Hih thuhilhna pen YouTube ah zong om ding ahih manin, na ngaikik, na ngaikik le uh cin tampi tak na nuntakna kilamdang toto ding hi. Sia Kim Pau kum tampi tak a sin a muh a khol toh tuni-in ei itna le deihsakna takpi tawh hong pulak thute pen i kha mit kihong ngiat hen la, kihong ngiat hen la, kei a ding hi ci-a pom thei tek ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ken um ngiat ing. Tu-in amah thai ciang Singapore la zuan kik ding, a pawlpi zong khangto lile zong a zin ngam mengmeng lo kim lai, tu tungin ah hansiam takin ah homecoming dingin ah kha khat sung khawng zin pak hi-in ah lungdam mahmah hi hang. I kimuh kha khampha hi hang. Singapore lam i paite amau kiangah bang tangtang ni. Thu zong ngetsak ni-in ah Singapore la biakinn lei ding mah hong pulak zong ka lungsim hong suk a lianin, tuni-in ah ei zong khaici tuh ding hi hang. I puak sun panin Singapore biakinn lei nading i ngap zahzah tuh ding hi hang. Amen. Topa'n thupha hong pia ding hi. Na khaici tuh tawm le tam kisai lo, a pungsak pan pungsak ding hi. Ngasa tawn nih le khomun lum ngam bek hi napi-in, duh zahzah nei-in ah a valsak Topa hi. Tua pa khut sungah ap ding hi hang. Amen. Sia Kim Paute, Sia Man Nuam Nuamte, pawlpi mi bup ithuai thei mahmah uh hi. Pasian in zang mahmah uh hi. Mi tampi tak, minam tampi tak, tu-in amau pawlpi mah a lawp deuhdeuh bang pen ka yente lai tun. Dai ci mah lamet lo pipi Pasian mi puakin mailamah pawlpi lianpi ka hong piang ding. Amen. Amau bang a pass ngah nading zong baih pak lo. PR ngah nading, citizen ngah nading zong thupha pia ni. Thu ngetsak ni. In tuni-in ah hih khaici, Pasian kammal i ngah zong lungdamna takpi tawh khaici tuh kik ni. Amen. Hih Pasian kammal i zak pen hong gaksuah ding hi na nuntakna sungah. Tu-in ah tua la khat vei sak kik in ah, i sak sungin ah khaici tuh dingte mai-ah hong pai un la, tuh ngeingai ni in mah tawh Pasian in thupha hong pia ding a, tua khit teh thu ngenin i hunte mansak ding hi hang. Hong pai vo leh, Topa ading sa ni leh, khaici tuh ni leh, hong pai pah vo leh, tua khit teh vekpi in a tawpna khat vei thu ngen lai ni, tua khit teh i hun mante mansak ni guai. Thagum hatna hang tawh kicim ngei lo ding, Jericho kulhpi Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauhna a damsak zo lo, Jesu puan mong tep lawngin damna ngah sa in ciah hi. Mihing lam panin a pian thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lak den Topa. Hun lak tawntung Topa. Thakum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding, Jericho kulhpi Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauhna a dam nopsak zo lo, Jesu puan mung tep lawngin damna ngahsa i ciah hi. Mihing lam panin a khiat thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Mihing lam panin khiat thei lo hang, mihing lam panin a khiat thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei, Topa ading a piang thei lo om kei, Topa ading lamen bei ci om kei, Topa ading zekai lua ci om kei, Topa ading a haksa om kei, Topa ading a piang thei lo om kei, Topa ading lamen bei ci om kei, Topa ading zekai lua ci om kei, a hun lap teng Topa. I tawpna dingin thungen ni. Topa in hong piangsak ding hi. Na vaite hong puakpih ding hi. Na kantan zawh lote hong kantanpih ding hi. Na pal zawh lote hong palpih ding hi. Na sunmang na zanmang a tangtungsak ding Topa hi. Jesu hangin midik hi ta hi teh. Mi gualzo dia sapna ngah hi ta hi teh. Mi cidam ding hi teh. Mi daupai ding hi teh. Mi hau ding hi teh. Mi nuamsa ding hi teh. Mi lawhcing ding hi teh. Jesu tawldamna sungah gualzawhna bucing ngah ding hi hang. Biakpiak ni khut lamin lungdam ko i thungen ni. Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Ora ba la ba sa ta la ba. Ora ba la ba sa. Jesu sungah. Ora ba sa ta ke ni. Jesu sungah tawldamna om hi. Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Jesu sungah lametna om hi. Halleluiah. Topa Jesu aw, nong it luatte ka hih man ka lung uh dam hi. Amen. Na ngaihnote ka hih man ka lung uh dam a, nong teeltuamte ka hih man zong hampha ka kisa uh hi. Amen. Ko hoihna hi peuhmah lo, nangmah dikna a khawnkhongin nong piakte ka hi uh a. Amen. Ko mawhna le ginat lohnate nang lawkhia khin na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Ka mawhnate uh mai-in na hehpihna sungah hong koih kiukeu cin a, tawldam taka cidam ding hi lai, tawldam taka hau ding hi lai, tawldam taka a lawhcing a gualzo ding hi lai. Amen. A nuamsa ding hi lai. Amen. A nosuah ding, a khansau ding. Amen. A pil ding, a cim ding. Amen. A vanglian ding, a minthang dingte hi lai. Amen. Nang tawh ni khat ni teh minthang khawm vauvau lai ding hi ung. Amen. Nasia lua hi Topa. Lungdam lua hi ung. Tuni-in ka hihna tak uh ka kha mit uh hong honsak inla, nong hehpihna mah tawh kua ka hiam Khazih sungah cih kitel ngiatin gualzawhna sungah a nungtate hong hisak ta in. Amen. Singapore pawlpi a ding thu hong ngen ung. Amen. Khangtosak na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Na pawlpi nangman lam na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Na mizat Sia Kim Paute, siamah nuamnuamte, volunteer sem khempeuhte thupha na pia ta in. Amen. Na zang semsem ta in. Amen. Pawlpi mibup na zang ta inla. Amen. Singapore ah Topa pawlpi lianpi khat Biakinn hoih mahmah khat hong piaksak ding na hih man ka nuam uh hi. Amen. Sia Kim Pau te a dia kitangza PR te ahi zong citizen ahi zong kisam dandan hong pia to ding na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Na minthang tawntung ta hen. Amen. Singapore, Sia Kim Pau zong Thai ciangin panin ah Singapore ah zuan ding hi. Lam tawntung, lam tawntung na kepsak ta in. Amen. Cidam lungnuam takin ah inn lum lo lum va tung ta hen. Amen. A zi siamah nuamnuam tawh, a pawlpi mite tawh cidam takin va kimu ta uh hen la. Amen. Na minthanna mu toto ta uh hen. Na nopna, na daihna hih na tate khempeuh tawh tung ta hen. Tuni a online pan hong kikhawmte ahi zongin, biakinn sung kikhawm khempeuh tungah Jesu min tawh thupha nopna om ta hen. Damna om ta hen. Gualzawhna om ta hen. Topa makaihna ngah kimtek ta uh hen. Topa lamlahna zongah lawhcingte hong hisak kimtek ta in. A hun a hun a ka kisap dandan un hong pulak ding na hih man ka nuam uh hi. Phatna le pahtawinate nangmah hong pia in. Vanglian ka Gumpa uh Jesu min tawh lungdam ko in hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia kim hen aw.